Saya pakai apinya seperti ini ya. Tadi kan ada laser, ada segala macam. Jadi kalau yang pakai laser saya cobain, nanti kalau pakai ini saya cobain kayak gini dulu ya. Ya. Jadi kalau mengelas ini taruh posisinya tengah-tengah sini. Ujungnya api ini tengah-tengah sini. Maksudnya biar pipa yang satu sama yang lainnya merahnya bersamaan. Kalau terang kayak gini kan nggak kelihatan nih merahnya. Lihatnya seperti ini. Belum. Merah, kelihatan ya. Taruh peraknya di atas tengah-tengah ini, sambungan ini. Kalau sudah cair ini main jarak api jauh ini. Kalau perlu lagi deketin lagi, taruh 1 titik. Kalau pengen ratain geser di sini dan sebaliknya. Kumpulnya ini kumpul di sini, banyak perak sedikitnya ini yang nanti di sini. Lebih baik kumpul seperti ini. Beda nih nggak kutil ya. Ya. Nah, mau ngilangin ini seperti ini nih, panasin lagi merahnya. Dah, kasih titik, jauhin, jangan dipantang apinya. Atau mau dijauhin, geser ke kanan atau ke kiri. Ini